Razi yuko uko haciye igihe mu gihugu kirimwo intwaro ishingiye ku bene gihugu harahera ikiringo bakaza barinagura basubira amatora. None rero natwe mu gihugu cacu aho bukera mu 2025 buca haba amatora y'abashinga amateka n'abahanuzi bo mu makomine. Rero iki gikorwa ni c'umurundi wese kuko bavuze bati intwaro ishingiye ku bene gihugu ikongera akabari biharanira haba indongozi zitorewe nabo kandi abene gihugu bose bagategerezwa gutora. Je nanje rero ndi umwene gihugu mu bandi bene gihugu ntegerezwa kurangura ico gikorwa gitegerezwa. Hariho abibaza yuko ari uburenganzira. Si uburenganzira, gutora si uburenganzira gusa, ni n'itegeko kuko wase gutora mwisanzu wawereka ko mega ico gihugu nturimwo ntibikuraba ivy'ico gihugu. None rero jewe nanje nk'umwene gihugu w'u Burundi ndiko nanje nditegwa bwanze ntore naje kugira ngo ndangure iryo bwirizwa yandikishe, hanyuma ikiringo nicagira duheze tuze twitorere indongozi abashinga amateka abahanuzi b'amakomine bazoba bashobora kuduserukira mu nzego z'igihugu. Ico noshikiriza nuko Abarundi hari ubwa mbere mbanze ndabashimira Abarundi bamaze gutahura icari c'amatora kandi si vy'uno munsi, ni kuva kera n'igihe Burundi bwikukira Abarundi baje bose gutora. Abarundi barazi yuko ari iteka kugira kuja gutora kwitorera indongozi. Ubwa mbere rero no kubanza kubashimira no kubakeza nico kintu ca mbere noherako ko bamaze kumenya akamaro k'amatora. Amatora mu bisanzwe ni ikintu umwene gihugu yumva ko ari umwene gihugu yotegerezwa gukora. Hanyuma rero kubera ivyo nta kibuza ko ntera kamo Abarundi bose, ndabatera kamo cyane cyane ko kwiyandikisha baje muri ayo matora. Biyandikisha n'ingoga kugira ngo duhe umwanya uyu mugwi wigenga ujeje amatora wo gutegura neza uzi abazotora ingene bangana. Hamwe rero boza ari benshi tukaheza n'ingoga bica bituma uwo muguro nkakanya ko kugira ngo ushobore kwisuganya. Nkobo narumvise abanyamigambwe bavuga yuko hariho umwanya muto bafise wo kuzotanga ivyangombwa. Nuva nk'ubu abene gihugu bose nk'abanyamigambwe bohimiriza abene gihugu bakayandikisha n'ingoga, uwo mwanya nawe ucuboneka. Nico nobanza kubahanura yuko bose bakwiyandikisha n'ingoga kugira ngo tumenye igitigiri c'abazotora tube tabitunganya hakiri kare. Ikindi nobabwira nuko abene gihugu amatora ko bamaze kuyamenyera bamenye ko atari ibintu byo guca duta imitwe. Amatora so gutuvutwa, ahubwo twebwe twibadaniza ibikorwa vyacu tukarindira igihe c'amatora tugatora. Nkegurukira Abarundi ko mbona batekanye. Kera nk'iki gihe wacu usaga imitima iri mu kirere vuga bose baratekanye. Iki ni ikimenyetso ciza cerekana ko Abarundi bakuze kandi umwana nuwokura. Abarundi barakuze, murabona abanyamigambwe nta mitima iri mu mitwe, abene gihugu nuko nyene twese tuzi yuko twitorera indongozi muri twebwe nyene kandi zirongorera twebwe nyene. Nico gituma no shimira cyane Abarundi bose, ndababwira nti bagume batekanye ntagire umutima uja hejuru. N'abazotogwa bo muri twebwe nyene bazabagiye kuduserukira mu kudukorera. Urumva rero hama hagenda bakeyi ntagenda bose, twese tugume dutekanye tumerewe neza, twibandaniriza ibikorwa cyane cyane ibikorwa nivyo bikomeye kuko naho hoba amatora abantu bicaye amatora ntazotugaburira. Abaratacu ariko barakora amatora ntazotwubakiriza. Hariho ngo abanyepolitiki baba ngo nzobubakira, nta numwe ashobora kubakira inzu ubundi. Twebwe tumenye yuko amatora atuma tugira indongozi nziza ziturongora zikatwereka iyo tuje. None rero abantu baga batekanye baguma bari ku kivi dukora twongera tuza turinagura mu nzego tuzipanga neza.